bae lagu India iramanyo. Ah, lagunyo. Namamu selalu dalam hatiku, dalam hatiku. Wajahmu selalu di cermin mataku, tiada hari berlalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duo kali sabalek kayu tanam, jalannyo rancak basimpang tigo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Surau Cumangkuang bajalan babelok, urang mangaji di siang ari. Salamo iduang ditampuah angok, baru sakali ko ambo kamari. Rupo dapek nan kandak tadi. Partamo, gulai cancang rumah makan Jaso Bundo. Nan kaduo, pangek padeh, dagiang korbannyo baru tu. Ndak. Sudah tu gulai talua jo kacang boncih. Sudah tu ado sambalado jariang. Sasudah tu lansuang lo dibukak durian. Itu abih di ambo 14 incek. Duriannyo kuniang sarupo kunik, lamak bana. Kalau ado jo nan bakulik, beko ambo bao. Amin. Lai ndak babaso, Ustaz? Ambo urang baso bana, asa makan ndak babaso. Baitu, urang lah panek mamasak. Kalau babaso awak beko manangihnyo. Manangih sambia bapantun lo tu baibo-ibonyo. A katonyo, Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Jadi, tadi ambo makan sasadonyo abih-abih. Amin. Ambo doakan ibu-ibu nan mamasak tu masuak sarugo kasadonyo. Nah. Adek ambo diundang makan, a nan lain-lain ko lah tabao lo. Iya kan? Kalau ambo ndak kamari, ndak ka ado kan nan lain ko dapek nasi sinan tadi. Jadi, salodang tabao di upiah, ya kan? Kapa balayia pandayuang dapek. Alhamdulillah. Amin. Ya. Kaji awak kini bidiak kito tibokan ka sasaran, tembak manantang ka alam. Tibo di gujalo. Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Musala Cumangkuang ko kini namonyo Musala Nurul Yakin, surau urang Koto. Nah, urang Koto ko bako dek ambo. Jadi, ambo kini mangaji di musala bako. Ambo sabagai anak pisang. Ha. Urang Koto ko kalabihannyo kayo di tanah. Ya kan? Partamo isi kaji awak kan mamparingati tahun 1448 Hijriah. Ha. Kalau ado kito iri jo dangki salamo ko, itu sifat manusia salamo di dunia. Pabilo ilang iri dangki tu, kalau urang tu masuak sarugo. Baa kok ilang, di dalam sarugo sipaik-sipaik buruak dicabuik dek Allah. Atau mangko bini awak di sarugo tu nanti, Pak, ditambah dek Allah bidodari sambilan, hanyo ndak bingik doh, Pak. Bini awak masuak sarugo, tambah bini sambilan jo bidodari, istri awak ndak bingik. Karano sifat bingik, iri, dengki, sombong, ujub, sifat-sifat buruak dicabuik dek Allah. Nan ado salaman salama, salaman salama. itu saja bahasa sorga. Urang bagunjiang sudah baralek, ndak ado sarugo. Apo bao kado tadi ni? Ambo kado ambo tadi ambo bali di Silungkang. Itu salendang aluih tu. Tapi manyasa ambo, sambanyo lah abih je. Lai ado jasonyo mambao kado tadi, dipagunjiangan samba urang sudah baralek. Lai ado jasonyo. Nah, ibu-ibu pai manjanguak, gadang ndak pahalonyo manjanguak urang mati? Ah, tibo bu di rumah urang tu, rumah urang tu rancak. Iya kan? Mancaliak ibu sabalik tu. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak ko nah rumah ko. Ha. Abih lo pahalo manjanguak tadi. Ha. Ado lo nan parah dari itu lai, kan mangaji kini lah. Abih ko nyo pagunjiangan ustaz sudah mangaji. Iya kan, tadi ustaz kalera nan nyo japuik urang. Kajinyo mangatai-ngatai se awak. Urang nan maraso dikatai sadang mangaji, itu urang nan baparangai. Kalau ado ibu tasingguang jo kaji nan ambo sampaian ko, tandonyo parangai ibu itu. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, jan ustaz nan dipagunjiangan sudah mandanga kaji ko, parangai awak diubah. Kajian ko samo jo urang basikek. Ado urang kapalonyo gata. Sikek ko ndak bagigi lai, tapi nyo bapiciang-piciang tu. Deh, sero wae lah. Bang ko sero ko? Padahal sikek ko lah abih giginyo. Bang ko sero? Karano kapalonyo sadang gata. Ado urang basikek, sikek ko sikek baru, baru. Deh, sakik pilek ko ndak sikek, ndak salasai ko tu. Abih caliak, sikek ko ndak ado salah, malah sikek baru. Kiro kapalonyo dikada. Jadi, kalau kapalo dikada, diubek, jan sikek dicampakan. Lai tadanga di majelis taklim tu? Nah, ini. Jadi, kajian-kajian ko marubah sifat dengki jadi elok. Marubah iri jadi ndak iri. Karena apa? Manusia ni ndak ada yang akan disamakan oleh Allah. Ado nan kayo, ado nan manangah kayo, ado nan jadi urang manggaleh, ado jadi urang pagawai, ado jadi pejabat, ado nan mamaliang pitih MBG se. Samiliar sahari nyo maliang. Coba bayangkan, bara kayonyo tu, salamo MBG ado. Iya kan? Ha. Jadi, ndak paralu. Urang nan banyak mambuek salah tu, itu babayia utangnyo di akhirat nanti, walaupun di dunia ko nyo ndak kanai. Ya kan? Jadi, ibu-ibu nan karajo dialiah-aliah jo sapadan tanah urang ndak? Lai tadanga dek ibu tu? Ambo itu nan disurekan tadi di WA, "Ustaz, tolong sampaian iko, tek." Nah, kalau ndak ambo sampaian tu badoso lo ambo. Nah, iya kan? Ah, kemudian, Bu, ibu pai baralek basamo-samo, iya kan? Ah, sudah tu, 2 bulan sudah tu, ibu bakunjuang ka rumah kawan pai baralek. Lai takana awak pai baralek ka apo, namonyo? Ka Kiambang. Lai. Kan 2 bulan baru ndak ni? Iyo. Lah lahia se anaknyo. Ah, kiro-kiro paralu ndak itu dibahas? Ndak paralu, ndak ado kaitannyo jo awak. Iya kan? Nyo kini banyak urang manganduang ko samo jo padi. Padi kan ado 2,5 bulannyo. Samaso ambo ketek, padi kaciak taram namonyo. 6 bulan. Kini ado padi nan capek sudah ditanam tu 2,5 bulan lah manyabik. Ah, ruponyo ado lo urang padusi model itu. 2 bulan sudah laki lansuang baranak. Tu padi PB namonyo. Iya kan? Ha. Lah lahia anak ko padusi. Hanyo agiah namo siap sabalun kawin. Apa-apa. Bu. Acu itulah nagari ampia kiamat ko, banyak nan ganjia-ganjia kito danga. Nah, jadi yang batani, jan dialiah sapadan tanah, disuruah manjujuang tanah tu di Allah di akhirat nanti. Nan manggaleh jan dikicuah urang mambali. Iya kan? Misalnyo ibu manggaleh di Kayu Tanam ko, nan mambali urang Palembang, ibu kicuahnyo. A kama ibu cari alamatnyo di akhirat nanti. Bang ko bisanyo mancari, Pak Ustaz? Awak mangicuah tu nyo surek dek malaikat, lai ado nan lalok? Indak, nyo indak punyo nafsu. Jadi, catatannyo ado di malaikat. Ah, kecek malaikat ko di akhirat, urang ko manggaleh dulu di Kayu Tanam, ang balanjo sinan, ah, nyo kicuah waang. Ah, ko buktinyo, ceh. Ah, tuntuiknyo, ceh. Iya kan? Alamaik urang tu ndak tantu dek awak. Di dunia ko sibuk, kan banyak kini rumah Perumnas. Rumah Perumnas tu kalau lah lunas. Sabalun itu namonyo Perumtang, perumahan baru barutang. Ah, kalau lah lansai dibayia, baru namonyo Perumnas. Ah, rumah ko kan ampia samo sabantuaknyo. Kalau ndak tantu di awak alamatnyo, baputa-puta se awak, rumah nan dicari ko ndak basuo. Apalagi nanti di akhirat, mencari seseorang dalam triliunan berbondong-bondongnya manusia. Manusia nan ka iduik dari ari kiamat tu, Bu, urang nan lah mati-mati dahulu ko, sampai ka Nabi Adam. Cubo bayangan, bara banyaknyo nanti tu. Urang sudah manonton main bola sajo pacu kudo, taambek-ambek awak lalu ni. Tu mangko elok-elok salah parangai, Bu. Lai tadanga dek Ibu tu? Jan bagunjiang juo. Iya kan? Caliak salah nan tajadi di urang lain. Ndak usah dipaiyoan ka urang. Urang ko iyo punyo aib, Ustaz, ndak paralu dibukak aibnyo. Kenapa? Siapa yang menutup aib orang ini, maka aibnya akan ditutup oleh Allah sampai hari kiamat. Sia nan suko mambukakan aib urang di dunia ko, nyo bukakan aibnyo di Allah nanti. A bedanyo? Di akhirat, sadonyo urang diizinkan mancaliak dek Allah aib awak tu. Kalau di dunia ko ado aib awak di Kayu Tanam, urang ma nan tahunyo? Kalau tajadi di jorong awak ko, Pak, ayo urang jorong iko nan tahunyo. Urang Kapalo Ilalang ndak tahu. Iya kan? Urang Parik Malintang ndak tahu. Urang nan di dakek restoran Ibu Mi ko ndak tahu. Tapi kalau aib dibuka Allah di akhirat, semua makhluk melihat aib kita. Jadi, jan cubo, iyo nah urang baaib tetangga awak, jan dicuritoan, aniang se. Tibo curito tu di awak, ditutuik, ndak dibukak-bukak. Tapi kadang-kadang sabagian awak kan suko curito. Nampak urang curito, "Ah, tu ni, ah, tu ni, ah, tu ni." Ingin tahunyo tu tinggi. Ah, itulah sababnyo Siti Hawa mamakan buah khuldi. Karano ingin tahu, a bana di buah khuldi ko, mangko dilarang dek Allah ka sinan. Apo bahayonyo ko lah? Ha. Sabananyo ndak buliah nyo mandakek ka sinan, karano adek ingin tahu ko ha. Apai ka sinan? Kironyo, a kecek Iblis, khuldi tu artinya kekal, Diak. Kalau adinda mau mencicipi, adinda kekal di sorga. Ha, lah tatipu makan. Sudah makan tu pakaian sarugo tangga, paruik sakik, kalua darah. Ah, itulah penyebab seluruh wanita haid karena memakan buah khuldi. Ya kan? Jadi sesuatu nan tak baguno ndak usah mandakek ka sinan. Itu akan menimbulkan penyakit bagi kita. Nah, jadi parangai-parangai awak nan kurang baiak di tahun baru 1448 ko diubah manjadi baiak lai. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Yang terbaik dari yang paling baik. Ha, sudah tu masuak awak ka acara nan dipasan lo dek pangurus. Sesuatu acara, ya kan, harus ada follow up-nya setelah selesai. Dulu mungkin urang ka mandirian musala ko, ado hari besar Islam, umpamonyo, Isra Mi'raj. Tu lapeh lo ka puaso nuzul Quran. Sudah tu alai peringatan Maulid Nabi. Ah, kalau kini peringatan tahun, ha. Misalnyo dulu urang memperingati Isra Mi'raj, ah, programnyo perbarui musala. Ya kan? Dipalapang kok dipangan. Itu ado manfaatnyo acara diadokan, ado kamajuan surau awak dari nan biaso. Ado lo program urang sudah tu baliak, Apo gunonyo infak dikumpuan kini? Program ka manuka lapiak, ya kan? Lapiak untuak salat, wah. Tatuka lo. Baisuak diperingati lo hari besar Islam baliak. Apo? Isra Mi'raj. Apo lai? Mambuek panti asuhan. Itu bermanfaat suatu peringatan. Kalau ndak ado tindak lanjutnyo, sudah awak mangaji ko ka nan baiak, tu samo se awak jo baruak bacamin. Bu, Kayu Tanam ko kan masuak Kabupaten Padang Pariaman. Alah. Ibu alah mancaliak baruak bacamin di Piaman ko? Ha, pailah ka Pantai Gandoriah. Ado urang sinan mampasewoan baruak bacamin. Baa baruak bacamin tu, ya, bisanyo bitu, ako camin untuak maliek bantuak awak tu, ah, pandai baruak tu. Oh, tu ambo tanyo ka urang punyo baruak ko, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin ko? Agak 4 taun alah, Buya. Lai ado parubahannyo sudah mancaliak camin ko? Ndak ado doh, baruak lah ka namonyo. Kalau manuruik ibu, satalah nyo liek bantuaknyo di camin dek baruak, kiro-kiro a nan takana dinyo kalau nyo mangarati? Nyo mangarati mancaliak, sudah mancaliak camin tu, oh, mode iko badan den yo. A, kiro-kiro a nan takana dinyo sudah tu? Pai nyo ka tukang gaik. Ah, ka baruak ko ka mambuek sarawa, ciek mada je. Ba takana dah mambuek sarawa, mamanjek karambia satinggi ko, ah, ado batilanjang. Liek di camin, buruak bana awak mambukak aurat. Ibu-ibu, baa mangko rancak sadonyo dicaliak jo mato kami kini. Lai tahu ibu? Dek ibu babaju rancak, bajilbab, babaju kuruang manutuik aurat. Kalau ibu tagak di lua ko kini, ko ibu bukak sadonyo, BH, celana dalam, tu bajalan-jalan ibu, kami lari mah. Iya kan? Amun itu baruak mamanjek karambia, indak basarawa, indak babaju. Iya kan? Sampai kini, baruak nan pandai bacamin tu, alah mambuek sarawa? Alun lai. Acu itu baruak. Jadi, kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak, yo, petani masih nyo cilok-cilok jo tanah urang, urang manggaleh masih mangicuah urang mambali, urang karajo samakin korupsi, guru talek masuak capek pulang. Kan ado guru nan cak itu. Talek masuak atau pulang capek. Ado sajo minta izin ka kapalo sekolah tu. Nah. Kalau mode itu jo sipaik sudah-sudah mangaji ko, ah, atau samo se awak jo baruak tu. Lai tadanga dek ibu tu? Atau samo jo urang senam? Yo, ibu-ibu, apak-apak samo sajo. Lai tadanga dek apak tu? Yo, ibu-ibu ko ibu dah. Ah. Lah, apak-apak ko ambo kecek lai tu. Pi batanyo ambo ciek lu. Sabanyak ko ibu nan datang, ado ndak suami ibu nan murah emosi? Ado ndak? Eh, jawek sajolah jujur-jujur, ndak picayo ambo, pasti ado nan suko emosi. Ado ndak? Ha. Kalau ado apak nan paemosi ka istri, ah, tahun baru ko diubah lai. Sabab parak siang nyo lah maabuih aia. Lah nyo tanak nasi, nyo tanyo ka awak, "A ka babuek Da, kopi itam atau kopi ginseng?" Ah, sudah tu lah ka tangah lo nasi goreng, banyak jasonyo, Pak. Ha, apo caronyo manyanangkan atinyo? Kalau lai bapitih, Apak, baliannyo galang. Pai ka pasa, balian galang limo ameh. Hanyo aniang tu lah tu, itu tu keceknyo. Kalau jingih jo nyo lai, ah, tulakan dalam sumua. Ah, bialah nyo heboh dalam sumua tu. Beko dikaluannyo janjang baliak. Ah, diajanyo lu. Ado urang mancubo model itu? Ado. Ndak mati, nyo mudo lai. Tapi kalau urang gaek nan lah baunjua-unjua duduak ko, ah, ko yo patah kakinyo. Iya kan? Nah, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan, Jadi, kalau ado apak nan suko emosi ka suami, ka istri, ibu-ibu jan dilawan. Ndak lah, Bu? Kalau berang suami tu jan dilawan. "Apak kau," keceknyo, kan kasa tu. "Apak lah maningga dah, jan uda sabuik yo, badoso awak." Ah, itu se jawabnyo, jan apak ang lo kenyo. "Amak kau, amak pai ka Padang baru dah, ka rumah anak liau nan ketek. Kalau ado pasan uda awak sampaian beko," nyo. "Pandie kau, ambo yo lapeh SMP nyo, uda lai kuliah, ajalah ambo," nyo. Iyo kan? "Gilo kau," kecek laki ko ka awak. Yo malang lah uda dapek bini gilo tu, baa lai. Dipaluruih se keceknyo tu. Ah, nyo lah ilang aka tu ko mah. Iyo kan? Ah, tu mangecek jo nyo lai, ambiak minyak GPU nan baun sarai tu ah. Ah, uruik-uruik kakinyo. Dak, anak awak lah ampek dah. Uda jan marabo-rabo jo. Nan gadang lah tamaik kuliah, lah dapek karajo. Awak ka baminantu, kalau ndak akur kito suami istri dah, baa manjaweknyo ka besan awak baiko. Dah, saba-saba se uda lah yo. Ah, itu ibu-ibu. Didoaan ka Allah sudah salat. "Ya Allah, suami ambo ko suko emosi, tapi anak kami lah barampek, ya Allah. Kami ka baminantu lah, nan tigo lah sadang kuliah. Ambo sorang se maurus anak ko ndak talok di ambo doh, ya Allah. Masuakkanlah angin lembut ka dalam ati suami ambo ko, ya Allah. Supaya hatinya baik." Angin lembut minta ka Allah, "Ya Allah, tiupkanlah angin lembut ka dalam dadanya. Tapi kalau ndak talok jo angin lembut, ya Allah, datanglah angin puntiang baliuang," keceknyo. Nah, untuak kini ko kecek Pak Pangurus Musala Nurul Yakin ko, program awak dalam rangka pertemuan Majelis Taklim sanagari Guguak, dan malah tadi ado dari nagari Kayu Tanam. Program pangurus surau ko. Kato baliau tadi, ibu nan salat zuhur siko, ado ndak bauduak di tampek tu tadi, ah? Kalau mato ambo mancaliak tampek bauduak nan kini ko, ah, ko samo jo rumah sudah tabaka. Iya kan? Tu mato ambo, ah. Jadi kato baliau, program itu sudah ko. Mambangun tampek bauduak yang indah seperti tampek bauduak nan ado di bandara. Ibu alah naiak kapal tabang? Alah, lai mancaliak tampek bauduak di bandara tu? Sampai ka tampek buang aia keteknyo, memang aia buang aia nan dibuang sinan, tapi tampek tu harum, indak ariang. Karano ado pembersihnyo. Iya kan? Itu nan ka ditiru dek pangurus ko. Ambo tadi mangatoan sadang makan ka baliau, jan ragu mambangun ko, Pak. Tapi jan disimpan pitih sadakah di bank. Nyo kecek na, Pak, mampabukoan pitih, biko mampabungoan pitih di masyarakat. Bara ado pitih, ansua mambangun. Kama se awak mambangun ko, Pak, bahan untuak bangunan itu ado di kadai bangunan. Iyo. Di Kayu Tanam ko se antah bara banyak kadai bangunan. Pitih baa, pitih ado dalam saku jamaah. Panciang se jamaah ko, baa mamanciangnyo? Jamaah ko mamanciangnyo mulai pambangunan tu dulu. Jan pitih di bank, pitih di bank. Tadanga dek Pak Pangurus tu. Iyo kan? Ha. Lah, sudah tu mulai mambangun. Abih ko turun-turun se pitih. Baa mangko barani ambo mangecek sarupo itu, musajik ambo sarupo itu kini. Musajik ambo ndak ado kini uang kas doh, Bu. Kas minus 375 juta. Tapi pambangunan jalan taruih indak pernah putuih. Sahinggonyo jamaah tatap jo bainfak. Ah, kami jua tu. Ado pintu kami tiru co pintu di Madinah. Pintu musajik Madinah. Bara salubang tu 900 ribu. Ado urang nan saparo, saparo pintu ambo mambayia, Pak. Ah, kami lelang tadi tu. Ampek pintunyo, alah ado urang nan kambalian. Karano pambangunan tu jalan. Jadi mulai dulu. Nah, bagi kito nan mangaluaan pitih, Bu, kalau alun ado apak nan tahu, kan banyak sajak dahulu, kalau awak bainfak tu, dapek pahalo. Kan itu? Tu iyo tu, Pak. Ndak ado tu doh, pasti dapek pahalo. Tapi uang yang kita infakkan tu diganti dek Allah baliak. Ya kan? Ha. Ambo lah 18 tahun pensiun, Bu. Pensiun dari tampek karajo tu 2.190.000 nyo. Kurang jo 10, 200.000. Andaknyo nak ganoknyo 2.200.000. Atau lah batambah-tambah tiok tahun tu. Tambahnyo 50, 60, 60.000 satahun tambahnyo. Kini lah 2 juta. Tapi ambo bisa korban kapatang satu ikua jawi. Sikua jawi, Pak. Ah, padohal ambo lah pensiun, pensiun 2 juta. Karena apa? Setiap dapat rezeki itu diinfakan sabagian untuk jalan Allah. Gantinyo labiah gadang dari itu. Picayolah ibu tu. Akan saya berikan rezeki dari pintu yang tidak terduga. Bu, ibu kalau ka mandabiah ayam kampuang, ayam kampuang kan lia. Ibu kaja atau ibu umpan jo milukuik? Ha, kalau dikaja nyo bisa lari, sasak angok awak, nyo tabang. Tu ayam kalau dikaja. Jadi rasaki ko kalau dikaja semakin jauh. Jadi bagaimana? Rezeki itu dipanggil. Bagaimana memanggilnya? Dipanciang jo rasaki nan lah ado. Iya kan? Ado ko nyo ganti dek Allah. Bara gantinyo, ado nan 10 kali lipek, ado nan 700 kali lipek, ado nan rasaki itu diganti tidak berhingga balasannyo. Itu pitih tu, Bu, bukan pahalo. Kalau ndak picayo jo ayat Quran tu, baa lai. A kecek Al-Quran, "Masalul lazina amwalakum fi sabilillah." Urang nan mainfakkan haratonyo pado jalan Allah, samo jo mananam satu biji. Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Nan satangkai 100 biji, 7 kali 100 ba? 7 kali 100 bara? 700. Ciek ditanam tu, 700 tumbuahnyo. Nan 700 itu kalian 10. Di ma dapeknyo, Ustaz? Dalam Quran juo. Jaa bil hasanah. Kalau awak bainfak tadi, sia nan malakukan kebaikan, bainfak tu kebaikan ndak? Iyo. Sia yang berbuat kebaikan, ya kan, akan diberikan pahala oleh Allah 10 kali lipek dari nan nyo karajokan tadi. Ditanam satu biji, tumbuah tujuah tangkai, nan satangkai 100 biji, jadi 700 biji kali 10, kalian 10. 700 kali 10 bara? Bara, Bu? 7.000, cubo bayangkan. Jadi, Ibu, kalau basadakah 1.000, bara balasan gantinyo dek Allah? Bara? 700.000. Tu barupo pitih, bukan pahalo. Pabilo tu, Ustaz? Ah, wakatunyo tu ndak tantu dek awak. Tapi ambo marasokan, Bu, satiok ambo bainfak tu, samakin banyak rasaki dapek. Jadi, ayam ko dipanciang jo milukuik, ah, tu nyo aniang lah. Nyo makan tu. Ah, tu buek garih dakek nyo mancotok tu. Nyo kan mancotok milukuik tu, ah, dakek paruahnyo tu, ah, buek garih tu. Hanyo mamandang ka garih tu, nyo aniang sajo tu. Ah, resek se dadonyo lai. Ndak ado mangalapua tu lai. Lah tibo di tangan, didabiah. Jadi, rezeki ini dipancing. Kiro-kiro ibu-ibu ingin ndak rasaki batambah? Mukasuik ambo ndak kayo doh, tapi batambah, ingin ndak? Ambo nan lah 74, wah, ingin juo lai. Bainginnyo, satiok dibawo ambo dek Bonita umrah, nan salnyo di ambo kini ko, ko anak ambo baduo, ko sorang lai tigo. Satiok ditawarkan bulan itu, "Ayah, kami bawo, Yah," je. Tu rasaki tu ndak ado nan ambo tulak. Baisuak ko bulan Desember, tanggal 18, tanggal 14 barangkek. Iya kan? Abah mangko ambo bawo anak ambo ko datang ka tampek mangaji ko, Ibu pernah ndak ka Bukittinggi? Ado ndak mancaliak-caliak kantua Bonita Bukittinggi? Lai. Ako baliau ko nan lah pai jo Bonita mah baliau tadi. Ayo. Tanyo sajolah jo baliau. Iya kan? Jadi, para jamaah yang terhormat, bulan Desember bisuak ambo dibawo lo baliak. Kalau ado jamaah nan datang di Guguak sekitarnyo kini sampai ka Kayu Tanam, baiko ado brosurnyo, mungkin tu nyo bagi dek anak ambo. Iya kan? Kalau ingin barangkat bareng bersama Buya Ristawardi, kecek urang, wah, ndak kecek ambo doh, kecek urang ambo kini Ustad Kondang Sumatera Barat. Jadi kini ustad ko lah tabagi duo, ado nan kandang, ado nan kondang. Ha, tu. Iya kan? Jadi foto ambo nyo latakan di kantua ko. Alhamdulillah, ambo ndak mantaklidkan itu. Dengan adanya seperti itu, rasaki Bonita ko murah lo. Dalam sabulan ampek kali nyo mambarangkekan. Ampek kali mambarangkekan jamaah. Jadi, ampek kali nyo mancater pesawat nan sabulan tu, ampek kali mancater hotel. Dibawo lo pai ziarah tu. Kapatang ko kami tahun 2025 sampai ka Turki. Jadi, satiok ditawarkan dek direktur Bonita ko jo anak-anak ambo ko, ndak ado nan ambo tulak doh, karano itu rasaki. Baa ko rasaki, Pak Ustaz? Yo, ambo ndak mambayia. Pi ibu nan ka pai jo ambo mambayia. Beko tanyo ka inyo, bara mambayia di bulan Desember ko? Ambo manolong ka Allah, mamintak tolong ka Allah. Ya Allah, murah sajolah rasaki urang Guguak ko, ya Allah. Bagabuang nyo jo Bonita pai umrah, ya Allah. Ado pantunnyo lai dapek dek ibu? Ndak. Si Sata anak rang parak, pandai mangguntiang lipek kain. Kalau lai ado Bonita umrah nan di awak, manga ka pai jo travel lain. Cubo ibu ulang pantun tu. Ambo ndak sadang mampagalehan Bonita ko doh, manyampaian kaji. Baa mangko dianjurkan awak pai umrah? Kini batanyo ambo ciek lai. Ibu ingin capek mati atau ingin jo iduik baru? Indak, tu kan karajo Allah tu. Kalau ambo manakok manusia ko sadonyo, Pak, ingin umuanyo dipapanjang. Satiok mandoa, doa ko, Bu. Baitu mangko ari ka bulan baiak ko, rasaki murah, umua panjang. Mampapanjang umua tu ndak cukuik jo doa sajo, pai umrah. Baa mangko panjang umua awak pai umrah, Buya? Ka ambo tarangan. Salat awak di Masjidil Haram tu sakali samo jo 100.000 kali salat di musajik apak jo ibuk masiang-masiang. Di ma se musajik di Indonesia ko, 100.000 kali awak salat sinan, sakali di Masjidil Haram, samo pahalonyo. Kalau 5 ari awak di Makkah, 5 kali 5, bara kali awak salat wajib? 25 kali. Tambah salat, jadi mampapanjang umua, pailah umrah. Kalau ingin samo jo ambo, itu barangkek bulan Desember, tanggal 14. Ya kan? Tu ah. 5 ari lo di Madinah. 2 ari pulang baliak. Ya kan? Jadi orang kalau sudah pergi ke Tanah Suci, Bu, itu umuanyo lah panjang. Ambo lah 10 kali pai. Perai se. Ha? Iyo kan, ndak ado pitih tu ka baa lai. Bisa jo kalau ado kapandaian, sarupo ambo ko. Tapi kalau ndak ado ciek juo, yo tamanuah-manuah tu lah di kayu tanam. Pitih ndak ado, kapandaian ndak. Ayo. Mak, promo tu misalnyo urang mambayia 45 juta. Nan Bonita ko promo, mungkin 43 dinyo. Kurang. Kurang 2 juta itu sajo. Tapi kalau ado, Pak, kapandaian sarupo ambo ko, iyo ndak mambayia dah. Agak-agak lah, ambo pai umrah lah salapan kali. Duo kali mambawo Arminareka. Tigo kali Bonita umrah, kalau pai lo bisuak lah ampek tu, Pak. Sakali Kun Travel. Sakali lai Berkah Travel. Tu di Pekanbaru se kaduonyo tu. Ah, bulan Agus ko, Cahaya Hati namonyo. Bulan Agus bisuak, Pak. Jadi, kalau ambo ndak mati, Agus ambo pai umrah juo, iyo kan? Desember iyo juo, dengan dua travel. Kalau ndak mati, ba mangko mati tu, Pak Ustaz. Sabab ambo lah gaek. Bara umua ambo? 74. Datuak ko ambo tanyo tadi, ya, bara umua tu? 68. Ambo lah 74. Nah, mudah-mudahan nanti indak na samo jo ambo. Kalau ado nak, oh, anak-anak ambo dari, kalau apak-apak ko ibu-ibu ingin sabulan puaso pai umrah, ado jo paketnyo. Ado, ado, Bu. Nan tak buliah kutiko umrah tu babini. Ah, tu ndak buliah tu doh. Malamar ndak buliah jo. Malamar urang kanai ati, ya, ndak buliah sadang umrah tu. Iya kan? Sudah tu manikahan. Dapek jodoh anak ibu di Makkah tu, buliah dinikahan kutiko umrah? Ndak. Tapi kalau lah salasai ibadahnyo, ndak ado. Ya. Jadi, sadang bapakaian ihram, ndak boleh nikah, ndak buliah maminang, indak buliah dipinang, ndak buliah manikahkan. Ah, itu larangan kutiko bapakaian ihram. Ya kan? Barisuak kalau ado lo ibu nan lah ado pitih, masih bisa ndak jamaah nan ka barangkek 27 Juni bisuak nak? Kalau kini urang ko mandaftarkan pitih, ndak bisa jo tu lai. Ah, iyo. Bulan Juli lai. Ah, buliah lah. Ah, bara tu Bonita tu dapek jamaah. Juli lah panuah lah. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, kenapa? Karena melaksanakan itu dinyo ndak ado mangicuah urang. Kini ko, Bu, naiak mah, ba mangko naiak sewonyo, minyak maha. Bu, pahalo sadakah itu nan 10 kali lipek tadi ambo tarangan. Ado yang tidak berhingga. Surah Al-Baqarah yo bunyinyo, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang sia nan namuah maminjamkan haratonyo untuak jalan Allah. Kalau kito bangun tampek bauduak permanen, Allah maminjam ka awak. Kalau maminjam, a namonyo nagari awak? Urang nan maminjam tu manganyo namonyo? Bautang. Jadi Allah mangatokan bautang ka urang nan manginfakkan haratonyo di jalan Allah. Kiro-kiro kalau Allah mangaku bautang, mungkinkah Allah ko basigaliah mambayia? Ndak. Bara nyo bayia, Ustaz? "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah," dengan balasan yang tidak berhingga. Ado ndak ibu nan pernah karajo di bank? Samiliar bara nolnyo? Samiliar bara nolnyo? Sambilan. Satriliun. Di ateh dari itu, ndak ado nan tak jaleh nolnyo lai. Ndak bisa dietong. Jadi, kata Allah, balasan yang terbesar itu tidak berhingga. Nah, jadi beko pangurus, ambo baranti mangaji sabanta sudah ko, pangurus manjalanan infak tu. Kalua se nan gadang-gadang, urang Pariaman ko biaso badoncek. Dari urang sumando awak 500 ribu. Ha. Tapi kayu tanam ko basonyo alun baso Piaman lai. Karano asalnyo dari Gunuang Rajo. Ha. Bu! Jadi, kaum muslimin, ako ambo bacarito lai malakik pangurus minta infak. Ibu alah ka Amerika. Pai lah agak sakali jo puta-puta di Guguak ko se. Ambo tanyo tu, ambo alun lo pai. Kaum muslimin, para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, lah maningga anggaik. Satahun ndak ado nan dimakan lah. Paruik ko lapa, mandoanyo sudah salat, "Ya Allah, Izinkan ambo mamintak sakali ko, ya Allah. Daripado mancilok, kan ndak baa ambo mamintak doh. Nampak dinyo kadai. Ya kan? Ha. Jadi, nampak dinyo rumah, urang manggaleh kue di laman. Nyo ketuk pintu, kalua anak padusi umua 9 tahun. Ewor Kelly tu 10 tahun. A katonyo, "A nan bisa dibantu, Bang?" kecek anak padusi tu. "Ndak ado doh, Diak, udah salah ketuk tadi mah." Ruponyo anak ketek tu arif. "Abang jan bohong lo jo awak. Paruik abang lapa kan? Sabab ambo caliak lutuik abang marekek, muko abang pucek." Jadi anak ketek tu arif, Pak. Ambo baitu lo, Pak. Kalau nampak jamaah mandanga kaji ko mancaliak-caliak jam sadang ambo mangaji ko, ambo baranti se lah, Pak. Tu tando lah panjang nah kaji tu, lah bosan nyo mandanga. Iyo kan? Ha. Jan dicaliak jam dak? Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, nyo agiah kue di anak tu. Namo kue tu kini pakai dagiang, pakai sayua, pakai talua, sandwich namonyo. Ado ndak dijua urang di Jalan Kayu Tanam ko? Tu susu kambiang angek sabaleh. Bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang doh, ko sadakah kami. Lai agak 10 kali nyo sinan nyo. Dapek dinyo mandeh angkek, urang elok, ndak baranak. Pai ka rumah mandeh angkek tu, nyo sarahan sakolah. Rupo Ewor Kelly tu pintar, Bu. Utaknyo utak minyak, baitu diangekan jalangnyo. Ado urang nan utak talua diangekan bakunyo. 16 tahun kemudian, dapeknyo jadi dokter spesialis panyakik dalam. Jadi kapalo rumah sakik lo di Amerika. Direktur. Anak gadih, anak ketek tadi tu lah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro. Dapeknyo kanker payudara. Lah stadium 4. Ya kan? Dirujuklah barubek ka rumah sakik tu. Mancaliak surek rujukan, manangih Ewor Kelly ko. "Ya Allah, adiak nan sakik ko kironyo adiak nan pamurah 16 tahun nan lalu, ya Allah. Inyo maagiah makan anak yatim." Ya kan? "Anak yatim tu ambo, ya Allah. Kini sakiknyo parah. Ya Allah, tolong sehatkan inyo, ya Allah." Ya kan? Ah, disehatkanlah dek Allah. Ka mambayia ndak tangguang mahanyo doh. Manangihnyo. Mandanganyo manangih tu, Ewor Kelly ko mangecek di lakang, "Jan manangih, Diak. Engkau adalah orang yang pemurah 16 tahun yang lalu. Engkau tidak bayar lagi, Dik." Ndak jadinyo mambayia doh, Pak. Karano mambantu anak yatim 16 tahun nan lalu. Anaknyo bantu aia susu kambiang jo kue sandwich. Kini awak ka mangaluan pitih untuak pambangun tampek baru. Kiro-kiro ma nan gadang pahalonyo jo itu? Bu, carito awak tadi alun sampai lai. Apokoh anak tadi sudah sakik barek, kanker susu, perai mambayia karano nyo mambantu anak yatim 16 tahun nan lalu, jo susu kambiang, jo kue sandwich? Lai takana carito? Sampai sinan se caritonyo, Ustaz? Indak. Kiro anak tu satalah pulih, dek nyo gadih baru. Capek babaliak badannyo tu, dek nyo mudo baru. Kan nyo bakemo urang kanker tu, abuaknyo lah panjang baliak, makin itam tu. Iyo kan? Ah, para jamaah, wajahnyo tambah rancak. Kanai ati nan jadi dokter tu ka inyo. Iyo kan? Nyo lamar anak tu untuak jadi bininyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Minang. Ah, keceknyo malamar. Balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manumpang pulo toke kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Lai ibuk salin pantun tu. Hah? Bu, Ibu sudah sakik kareh, 6 bulan dirawat, lah sehat, lah pulih. Indak lo mambayia di rumah sakik. Kini kapalo rumah sakik tu kanai ati jo ibu. Nyo lamar ka jadi itulah. Ah, tu nyo. Itu nan ambo arokan jawabnyo. Ya kan? Kalau ditulak tu mamutahan santan awak tu mah. Ya kan? Nyo baleh lo pantun ko di anak padusi tu. Jo bahaso Inggris lo, ndak lo dapek di den. Kito pindahan sajo ka bahaso Guguak. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, bang. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Baitu barang tu, ha. Babunyi indak nyo? Nyo nan payah baitu, ya. Ndak babaleh tapuak tu. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, "Hatiku dalam hatimu." Oh. Nikah urang tu nan jadi. Ya kan? Kawin dokter tadi jo pasiennyo. Nan dahulu maagiahnyo susu kambiang jo roti. Bu! Sapakan sudah tu lah babunyi se orden tunggal. Nyo bae lagu India, ah, lagunyo. Namamu selalu dalam hatiku, dalam hatiku. Wajahmu selalu di cermin mataku. Tiada hari berlalu tanpa cintamu. Begitu juga bayang wajahmu selalu saja menggodaku, memanggilmu melalui lagu nada cinta, merayu, wahai pesona. Wahai kasihku, engkau selalu di dalam hatiku setiap waktu. Lai rancak danga. Jan masuak lo ka video tu, ndak babas, potong. Ya kan? Potong itu babas. Itu untuk manggadang ati ibu-ibu. Sababnyo lah basadakah. Gantilah sadakahnyo, ya Allah, jo pitih nan banyak, ya Allah. Sampai jo lah inyo pai umrah jo Bonita, ya Allah. Batambah-tambah jo razakinyo, ya Allah. Labek jo lah buah duriannyo, ya Allah. Kalau lalu ambo siko nyo WA, ya Allah, japuik durian Buya, ya Allah. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Ambo jo tim tadi lah manjamak salat. Karano jauah lo nagari ka kami turuik, ka Danguang-Danguang, Payokumbuah, jauah tu mah, Pak. Dari Pasa Payokumbuah, ado lo 25 kilo ka sinan. Kami bapantun ciek buliah? Dima latak jalan ka Guguak? Dari Bukiktinggi ka Padang Lua, Sungai Tanang di Bukiktinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu kami ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kok ka pulang, salat asar siko dulu. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita. Bakiro kami tadi. Lai tahu bakiro? Pai. Bahaso awaknyo pai. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.